Nyɛ nnore kwe kwe be ye bi, angwene bɛrɛ wayo ka yo atɛ atar yo seko na no, a kwe tɛrɛ na wakati fo e fisaw ka mba iyani ka wakati o di kye ba se ka kyoro bara no, wakati o ka a kwe tɛrɛ gana ka yaara ngwene wakati ono, to mi faganga wakati o di kyerɛwɔ bara nko na de bɔra na yi hen no fite, de ya bana ka mba ano bana di.

ka borbado a kuna a bayodi da yankuna na na no laye handu nwane jibirwe sin teyo e jibirwe sin te ka bara laye handu nwane 1nwanyi fokan na 2nwanyi kwaikwayo a ce ifo kawai ana bewa tutu madam di kuna na na a kwaita mene girmani ka ga tanjo-girmani na alkhairi tayon sai nga nabayani jibir waidi kuna daya jibir waidi kuna hanugono ka hanudi ngano alaziyo inji haifoka nmakanam kokwai mina nga jibir waidi kuna hanugono kangake arafa mane hanu jibir jibirwoidi kuna hanu gano kangake laye wani hannu laye hanuna ya jibewe tana da yaya hannu di amana jibi jibewe sin te berika inar kwaikwayo berita a sa gan na har ato a kaitare a zai nnara kurhaniku kuna koci walfajari wada na ashir

gano layahanduwena jbiri waisint bai kpefo ka nce abu uhman anahdi acika warkayo curo bara injina irisse innor kaiabri gany bonahai kandbi kana aganayi bononi curo dun barano foyo ngu n jirimanino wai yodi duka bara jibirii hinza wai yodi mene sinte ngano jibiriwai kokoro ka baran meyahaw handu mene d jibiriweikann jirimanina Ahi kan tɛ ngan gibiriwai tsi ka bara laye zan duk mɛ na gibiriwai tsi di, ngan gu nga bɔ a'girma ni, nga di bana ngan nina furu zan duk mɛ na nga Jibriyo ka baranka da ya hantu wani jibirwai sintidi ifo rubace haifo karin na nkubina fajita abdullahi ibn abbas do a ka an dubi sallallahu alaihi wasallam hannufosi ka iri kwe rukwai kwaibere a ba. a tanyo mugu gu hin a no akuna kabisa bisa laye hain dun da na ha O ni iri ba bara borobara o nwuno a ate ino rikwa ikwe biri o. na diniyo ahunanwaci baa hɔngunɔ no. a kpɛ bara atɛ eri kpɛ kpɛ bi enwɛna a dii ne o ma huna a gba yi di eri kpɛ sɔɔ mutukɔɔ baa yiwaara kabisa gba yi hɛn nɔ kaa bɔrɔba tɛ laiya hãndu wɛne jigir hɔsintɛri kuna fãsendanbara bɔrɔfɔ kaa kyɛrɛ hɔnngudi kaa kyɛrɛ hún kpaa di a bɔnɔ kpɛ hɔngunɔ a bɔnɔ woro kpaa kɔ hɔngunɔ tɛ. Nga hongu hongu na yayi ka anọrụ dam hunwurikuna to de ya hunwurikuna abụm na yei kite na hundi ndị anọrụgbọm obinna na ya ekite. fasiribors na ya chere mme na no ya babara a abara na nka bọrọ ka a nagba ihe nnote laye ha ndụ nwere jibirwe isi ya akụna irkwe edo a yi kaa ade baara yiri tó yɛ gan ne yi kuru pay in na ni o tɛnɛri tijɛlɛ a faafu sawaahun mɛhɔw nɔw jingari nɔw hajj nɔw ɛdini nɔrkpɛkpɛ bèèrè maa gɛyɛnni nɔw haa o ɛdini nɔrkpɛkpɛ bèèrè maa béèrani nɔ alahu akparoténɔ haa o qura'ani tó yennɔ haa o. noru ka baro ba ka kadam irku eku mene hini fokuna no to nazanga ya taka taka yu nkurupe yi nguru gwehe nori kuna. dea jigiri woi ka bara nkawo laye mwene jigiri woi wo hayuka hima baro ma kukari kachi hayifo ka nana mma jenanga nano meho baro ma nbara ma mehobayani jibirwaidi kuna jibiriwointe basi nafajitannabi wayiyi kuna fai do ka akweki ka annabi sallaallahu alaihiwasallam aɗu nbara no da meho te jingari beeri mene aulaya handu wene jibiriwoyɗi wuro djibrigasintei kuru acin meho kunan aasatan arafa hene dui arafa henedi awene mehou aaci sabu ma boro kosu jiri hinka gwane tali hihia boromayaka kokaka bayani kuri ino rukwe kwe hiviri. Ana zanga sinite Qur'ani kuna. Andu kabara jibiruwe isi niteti kuna. Yano akuna no. Biyu kabara borong hima mate nkuna kwene nono hajite yu. Hajite yu di bisa. Ikayo borodi di batte jibiruwe di kuna. Hajidi ya Hajidi ya bisa. a da nan da sallallahu sallallahu wa wasallam haji fuka bara boro tan haji haji tante ma haji ta da ya hajji asin a bana kan babana kwesai fasidar janna haikaya a yara kai ma kokari makokari kata kuna gano boro mace fuka na layyate na memuna da ya warka a binebara ananiye hụ a maimunan dummu an laye ta ne sai an kokari za kokobe, za a hamini a jahifu ka a hamini chubu o a ga o a ga-akwakwabe ka za a hamdubi mene wuri haranto hanka ba mene memuna dummu